Jaḥa teṭṭalba. Yiwwas taɣ-id deg uxxam. Netta d temɣart n yemma-s. Seg ulac d acu ara ččen, ad yenṭeq ɣur-s yini-as: "Rǧu a yemma ad ruḥeɣ, ad d-muqleɣ acu ara nečč. Tiɣimit ur aɣ-d-tettak, neɣ win ur ntett yemmečč." Ad iruḥ ɣer ṭṭelba. Yaf-iten-in la ttqeṣṣiren. Yenna-asen: "Iyyaw a tasa, ad teddum yid-i ad tfeḍrem." Netta tuɣ yeqqar yid-sen di temɛemmert umehbul. Ad yeqqim armi d ass-n, ur yeṣbaḥ yebṭel lakul. Akken i sen-yenna yenni, inin-as: "Wuh ya Ǧeḥḥa, a kečč d agellil a weddi, i tigi ur tezmireḍ ara." Yenna-asen: "Zemreɣ u nneṣ. Yerna ɣur-neɣ d lɛadda, s kra n wi ijemlen Leqran, i isečč ṭṭelba ukud yeɣra." Inin-as: "Atan yewqem, ruḥ ihi heggi imekli. Kkes aɣilif ur ttagad, aql-aneɣ ad nruḥ a sidi." Yenna-asen: "Kkret ad teddum, tura ulayɣer nenneḍ, imekli yewwa ihegga, mačči alamma semmeḍ." Ad kkren ddun yid-s, alarmi yewweḍ s axxam. Yerra-ten ar yiwet n texxamt, netta iluhu-d usemmiḍ ɣer terkasin-nni-nsen ǧǧan akken ɣer tewwurt. Ad iɛeddi jemɛent-id, yerra-tent ar yiwet n teylut. Ssin ad iruḥ ɣur-sen. Yenna-asen: "Qqimet dagi, tazuzift ad d-uɣaleɣ, ciṭiṭuḥ kan akkagi." Iwweḍ s aḍebbax, yenna-as: "Efk-id taɣawsa yeswan, zuǧ frak ar tlata, ma d leslak ḥedd ur yuksan. Ṭṭef tayuga-agi, isebbaḍen d leslak-ik. Ifassen-ik ma drus i ṭṭfen, ass-a d nnuba iḍarren-ik." Yuɣal ɣer wayeḍ iznuzu aksum, yenna-as diɣen akken. Ɣer win iznuzun seksu, yeɛnu-ten yiwen yiwen. Alarmi iferq irkelli irkasen-nni n ṭṭelba. Iruḥ-d yawi-d učči, yerbeḥ s myal d zziga. Alarmi d-yewweḍ s axxam, ad iniwel i ṭṭelba-nni, yenna-asen: "Iyyaw a tura." Ad ɛeddin ččen irkelli, alarmi d asmi ssalin, yalha ad kkren ad ruḥen. Ad uɣalen ar temɛemmert anida i la qqaren. Wten f isebbaḍen-nsen. Yenna-asen: "Iyyawat yid-i, nekk ihi isebbaḍen-nwen ruḥen deg učči-agi." Ad kkren ddun yid-s. Yawi s aḍebbax yiwen. Yenna-as: "Efk-as zuǧ frak, ad ak-d-ifk isebbaḍen." Alarmi sen-imel irkelli anda i rahen irkasen-nsen. Ad ruḥen mudden asurdi i wakken ad ten-id-rren. Iggra Ǧeḥḥa di lfayda, netta d yemma-s lxelxen. Myal rrbeḥ ad yili, yumayen d nutni i tetten.